shaˍ. Eˬ, a shaˉ caˆ ve awˬ lawn, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ lawn teˇ peuˬ hk'ai maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Hk'aˬ hpu chi laˉ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, caˇ lehˬ te hk'aiꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, naˍ taꞈ hk'aiꞈ hto maˍ laˇ. A sho-eˬ htaˇ nehˇ meh mvuhˬ meh teˇ cawˬ paˇ yaꞈ la teˇ yanˇ htaˇ chi, nuˇ Laˇ huˍ chehˇ kuiˬ ve meuˇ coˬ meuˇ mehˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi shaˉ caˆ chi awˬ pa awˬ e mawˇ-oˬ k'oˆ ce. Shaˉ caˆ awˬ pa Caˍ taˆ meh ve ce. Shaˉ caˆ awˬ e awˬ Naˍ taˆ, Caˍ taˆ Naˍ taˆ meh ve ce. Meuˇ coˬ meuˇ mehˇ teˇ yanˇ htaˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o shaˉ caˆ yawˇ awˬ meh awˬ Caˍ lawˇ tiꞈ meh ve ce, Caˍ lawˇ tiꞈ. Hk'e k'o awˬ nyi paˍ awˬ Saˍ pa nu ce. Saˍ pa nu ce awˬ nyi ma teˇ g'aˇ htaˇ chi Naˍ shehˇ ce, oˇ hk'e te meh ve ce. Hk'e pa taw Naˍ caˉ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ, Naˍ shehˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˉ caˆ yawˇ awˬ miˇ a kaꞈ cawˬ ve ce. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ yaˇ paˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Shaˉ caˆ awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ Ehˇ bon meh ve ce. Teˇ g'aˇ htaˇ Ehˇ hkanˇ meh ve ce. Ehˇ bon Ehˇ hkanˇ ce. Shaˉ caˆ ve awˬ co awˬ caꞈ chaw yaˇ teˇ co htaˇ ve naˉ, chaw yaˇ teˇ co htaˇ chaw, yawˇ mawˇ oˬ kanˇ paˆ laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te gaˬ leh pa taw, awˬ pa awˬ e chi, hk'e k'o kanˇ paˆ piˇ ve ce. Saˍ pa nu ma kaꞈ kuiˬ piˇ naˉ, shaˉ caˆ kaꞈ kuiˬ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e mehˆ maˇ mawˬ puiˉ mawˇ ve pa taw, kanˇ paˆ kuiˬ laˇ shawˉ k'o k'oˆ leh shaˉ caˆ chi awˬ shaˍ bawˆ k'ai law ce. Awˬ nyi paˍ Saˍ pa nu awˬ hawˉ miˬ bvuhˇ hpaˆ leh ca piˇ ve, te leh pehˇ tuˉ leh kanˇ paˆ sha piˇ ve ce. Yaˇ paˍ-oˬ, kanˇ paˆ daꞈ e keu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, Saˍ pa nu ma keu piˇ ve ce. Te leh shaˉ caˆ awˬ g'aˇ heˆ g'a k'awꞈ g'a laˇ e lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ keu piˇ-oˬ ve yoˬ. A ma te a sho htaˇ te caˍ laˇ-oˬ ve, awˬ ca a sho htaˇ ve yawˇ awˬ nyi paˍ miˬ bvuhˇ hpaˆ caˍ laˇ ve k'o k'o k'awꞈ hawˉ hk'e k'o, chi k'ehꞈ chi k'ehꞈ k'ai k'o, shaˉ caˆ ve g'awˬ heˆ g'a shaˍ leh uiˍ hkehˇ k'ai ve naˉ. Te leh shaˉ oˇ nyi paˍ keu piˇ peuˬ leh shaˉ caˆ g'a k'awꞈ keu piˇ ve, a, shaˉ caˆ nawˬ teˇ k'o ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ piˇ mehˍ. Kanˇ paˆ uiˍ piˇ mehˍ k'oˆ leh nawˬ ve chaw heh puiˉ hk'aw ca laˇ ve k'oˆ leh, bon naꞈ piˇ naˉ vaꞈ dawˆ g'a dawˆ leh hk'e vaꞈ dawˆ g'a dawˆ ca k'o, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve ce. Chaw mawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ la ve le. Hk'e te shiˍ leh, keu teˇ yanˇ awˬ pa awˬ e chi a shaꞈ peuˬ ve ce. Awˬ pa awˬ e a shaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, Saˍ pa nu k'o yawˇ uˉ peunˍ gaˇ ve naˉ, shaˉ caˆ k'o shaˉ caˆ uˉ peunˍ gaˇ ve k'o, g'uiˬ lonˉ sha lonˉ k'oˆ piˇ ve ce. A, nawˬ maˇ taˇ g'awˬ daꞈ, taˇ g'awˬ daꞈ. Hk'aˬ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, a shu leh a k'awˉ peuˬ gaˇ k'o chi mehˍ tawˍ lawˉ bon teꞈ te daꞈ. A shu a k'awˉ ve k'o chi peuˬ k'oˆ piˇ ve ce. Te leh mehˍ tawˍ lawˉ bon teꞈ te daꞈ ve yoˬ ce. Teˇ shawˉ naꞈ hk'aw jaˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ, nyiˇ shawˉ naꞈ ca jaˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Shehˆ shawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh, shaˉ caˆ ve awˬ viˉ viˉ a laˇ ve, shaˉ caˆ ve awˬ viˉ viˉ a laˇ teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ nyi paˍ chi Saˍ pa nu chi hk'aw chehˇ leh yawˇ ve a ngawˇ a law ce. Te awˬ viˉ a nawˬ ve ce, viˉ-oˬ viˉ-oˬ, mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ laˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ peuˬ htaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi shaˉ caˆ chi shaˍ bawˆ paˍ leh heuˬ jaˇ ve naˉ, cawˬ naˍ sha naˍ jaˇ leh yeꞈ chehˇ leh ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chi, oˇ, viˉ a laˇ-oˬ law ce, shaˉ caˆ yawˇ kaꞈ chehˇ te shiˍ ce. Hk'a yaˇ laˇ yaˇ kuiˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ ca k'awꞈ kuiˬ ne, shaˉ caˆ yawˇ ve awˬ tuꞈ ehˉ kaꞈ k'awꞈ tuꞈ leh, awˬ ciˉ oˇ ve chi awˬ veˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la yoˬ law ce. Hk'e te teˇ hk'aˆ lonˉ meuˬ leh, a, nawˬ yawˇ mawˇ hk'aw law nyi k'oˆ ce. Nawˬ mawˇ yawˇ maˇ hk'aw k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ca ne yaꞈ law ce. Hk'e te leh, shaˉ caˆ awˬ maˇ g'awˬ gaˇ ce. Awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ hk'aw te peuˬ a te le k'oˆ ce. A, shaˉ caˆ oˬ ve viˉ oˬ ve k'oˆ leh, shaˉ caˆ yawˇ kaꞈ awˬ nyi paˍ leh maˇ g'awˬ gaˇ leh, aꞈ piˇ ve ce k'oˆ yehˬ. K'o te peuˬ a dawˇ lo awˬ nyi paˍ-oˬ k'oˆ leh shaˉ caˆ na e te yaˇ htaˇ, viˉ-oˬ viˉ-oˬ, nawˬ mawˇ kaꞈ yawˇ g'a hk'awˇ-oˬ pa taw, yawˇ teˇ co yawˇ teˇ kaꞈ lehˬ, jiˬ dawˬ fiˍ dawˬ maꞈ teuˍ maꞈ teˇ te ve shu miˇ shu yaˇ hk'awˇ ve, hkehꞈ tuꞈ hkehꞈ nawˉ hpehꞈ ve pehˬ k'o pehˬ laꞈ nawꞈ ve chi a, yawˇ peuˬ yawˇ g'oˇ teˇ g'aˇ g'oˇ teˇ yehˬ yawˇ teˇ co nawˬ mawˇ g'a hk'awˇ-oˬ leh, yawˇ viˉ-oˬ viˉ-oˬ, haˍ paˇ leh haˍ hpaꞈ shaˉ ceh teˇ g'oˇ, nawˬ pehˆ paˇ leh pehˆ hpaꞈ shaˉ, kaoˍ paˇ leh kaoˍ hpaꞈ shaˉ nawˬ g'oˇ mehˍ viˉ-oˬ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ maˍ piˇ ce. Awˬ nyi paˍ chi yaˇ hk'a peuˬ yawˇ maˍ teh peuˬ ve ce. Teˇ kaˬ le le le, shaˉ caˆ awˬ hk'e te leh awˬ nyi paˍ leh maˇ g'awˬ gaˇ leh, meuˇ cuˬ meuˇ meh te aˉ leh paˍ shaˉ caˆ k'oˆ ve chi a, shaˉ caˆ hk'a hk'a shuˉ te caˇ yaꞈ la ve ce. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi a, chi beuꞈ co-e shu loˍ shu taˇ ve chi a ma te le k'o, shaˉ caˆ lehˆ taˆ cawˬ ve naˉ paˍ heh meuˇ pawꞈ awˬ lawn hk'aw lo, hk'aw lo oˇ ve chi a, shaˉ caˆ hk'aw k'oˆ ve, paˍ shaˉ caˆ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ mawˬ jaˇ ceh shaˉ caˆ. Teˇ awˬ nyi paˍ cawˬ, bon g'awˬ maˍ ve a, g'awˬ maˍ toˇ ve, hk'awꞈ neˇ lawˬ neˇ kaꞈ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ kaꞈ hpanˍ leh, hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ maˇ na awˬ ceˬ hk'awˇ caˇ naˆ caˇ chehˇ yawˇ hpanˍ ve naˉ, oˇ htaˇ teˇ co-e teˇ kaꞈ chaw, hk'e te sheh bon g'awˬ maˍ g'awˬ maˍ ve naˉ, chi hpaꞈ Yeˍsuˆ hpawˇ kaꞈ, Buddha hpawˇ kaꞈ yawˇ maˍ teˇ hpaˍ shaˍ le le kaꞈ yawˇ maˍ leh yawˇ mvuhˇ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ naˉ, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ leh beˬ leh, eˍ viˉ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ leh mvuhˇ shawˉ hpehꞈ maˍ hpehꞈ k'o yaˇ keu leuˆ k'o yaˇ keu leuˆ maˇ, oˇ miˬ awˬ hk'e te leh a, mvuhˇ faˉ awˬ vaꞈ paˍ lonˉ hkui k'awꞈ feuˉ ve, caˇ hpiˆ shaˉ oˇ shiˍ ve ce. Chaw teˇ caˍ piˇ a k'o teˇ caˇ leh caˇ hpiˆ shaˉ oˇ shiˍ leh mvuhˇ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve naˉ yawˇ. Beˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ chi Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ oˇ ve chi caꞈ poˍ kaˇ lawˬ liꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ yaˍ ve mvuhˇ ve chi shaˉ shaˉ paˇ nuˇ oˇ hk'a gaˬ loꞈ maˍ k'oˆ leh yawˇ maˇ loꞈ maˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'a gaˬ leh a shaꞈ peuˬ ve. Hk'e ve shaˉ paˇ nuˇ chi a, chaw deˇ maˇ yawˇ G'uiˬsha shaꞈ hkawꞈ a k'oˆ leh, teˇ ceuˬ ve shiˆ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ te leh tuˉ taˇ piˇ a k'oˆ leh, oˇ ca tuˉ taˇ piˇ ce. Shu maˇ gaˬ la nyiˇ kaꞈ chaw Kaˇ laˇ naˆ chaw co ce, shaˉ paˇ nuˇ ve ce gaˬ maˇ chaw dawˆ k'ai leh, hkui kiˉ kaꞈ awˬ nuˇ a ve ce. Shaˉ paˇ nuˇ tuˉ baˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ shehˆ te peuˬ a dawˇ leh, teˇ awˬ mvuhˇ lonˉ shiˆ k'awˇ chi k'awˇ kaꞈ te leh tuˉ taˇ piˇ naˉ shaˉ paˇ nuˇ a tuˉ taˇ piˇ a leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chi a, oˇ ve shaˉ paˇ nuˇ ce gaˬ maˇ k'awꞈ nyi nyi chi a miˬ hawˉ hpehꞈ a naˆ ehˉ hk'aw yoˬ law k'o ve, kaˇ law hkawˇ chi hk'e te cawˬ ve k'o teˇ co peuˬ teˇ co le. Teˇ shaˉ paˇ nuˇ chi a shaꞈ peuˬ leh, nawˬ hui hpehꞈ taˆ e ve naˉ. Hk'e k'o shaˉ caˆ chi a, miˬ ma yawˇ peuˬ yawˇ g'uˇ teˇ kaꞈ k'o yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ k'oˆ ve pa taw a, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ leh awˬ paˍ shaˉ caˆ awˬ chehˇ mawˬ a leh miˇ shiˍ yaˇ shiˍ leh chi paˍ laˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ ve. Paˍ laˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ chi hk'aˇ hk'aˇ nuˇ te yaꞈ la leh a, hk'a co e mawˬ naˉ paˍ laˬ awˬ heꞈ awˬ kawˇ hk'aˇ awˬ she tehˬ maˍ piˇ ce k'oˆ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw heꞈ chaw kawˇ shaˍ bawˆ k'o awˬ puˍ awˬ pi k'o chi hk'e le g'a caˇ ve, piˉ k'awꞈ teˇ hkeh g'a ve, awˬ tawˍ k'o awˬ puˍ awˬ pi ve, awˬ sheh k'o hk'aˆ sheh ve, awˬ kaˇ laˆ k'o k'o to bon ve, teˇ laꞈ k'o co hpaˇ kaꞈ yaˇ ve chaw chehˇ chehˇ pehˍ caˆ hti tawˆ mehˍ k'awˇ tawˆ k'awˇ behꞈ k'awˇ hk'e k'oˆ leh, shaˉ caˆ puˍ meuˇ chehˇ yawˇ te maˍ piˇ chaw liˇ vaˇ liˇ chaw yaˇ teˇ co e htaˇ naˉ le hk'e htawˇ ka tiꞈ awˬ chaw yawˇ cawˬ. Chi paˍ laˬ k'awꞈ chehˇ mawˬ leh, chaw taˍ shehˉ k'oˆ ve teˇ kaꞈ paˍ laˬ cawˬ. Taˍ shehˉ k'oˆ ve teˇ kaꞈ paˍ laˬ cawˬ leh a, paˍ laˬ kaꞈ haˉ pui shiˍ kaꞈ shaˉ laˇ duˬ hk'e teˇ hkui shaˍ bawˆ toˇ naˉ yawˇ hk'aw lonˉ hk'aw lonˉ aꞈ chehˇ chi aꞈ te aˉ leh a, nuˇ shehˉ hk'aw te leh nuˇ laweh tuˬ ce ve naˉ nuˇ, laweh tuˬ maˇ gaˬ nyiˇ kaꞈ chi awˬ lawn paˍ laˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shaˍ bawˆ caˇ leh htiˇ kuiˬ te taˍ ve ce. A shu htaˇ shaˉ caˆ chi awˬ chi meuˇ hk'aw le, teˇ haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve naˉ chi teˇ ceuˬ yawˇ kanˇ paˆ uiˍ leh, chi aꞈ k'awꞈ te laweh tuˬ kaꞈ chehˇ mawˬ a, miˬ awˬ yaˇ hu leh laiˉ ceuˬ chehˇ mawˬ a, chi aꞈ k'awꞈ chehˇ aˉ leh a, mvuhˇ meh yaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ce. Mvuhˇ yaˇ keu leuˆ mvuhˇmiˬ chi shawˉ hpehꞈ maˍ hpehꞈ k'oˆ ve shiˆ cehˬ chi htaiˇ paˇ k'awꞈ htaiˇ paˇ awˬ k'ai ve ce. Yaˇ keu leuˆ mvuhˇmiˬ paˇ k'awꞈ yaˇ keu leuˆ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ k'ai oˇ kaꞈ teˇ ehˉ awˬ hk'e jaˇ leh aˉ ciˍ kaꞈ hkaˉ ce htaw leh, teˇ maˬ chiˇ k'ai ce ngaˆ chi beuꞈ teˇ ceuˬ k'o shaˉ caˆ hk'a htaw ciˇ a cawˬ ve naˉ ngaˆ le. Teˇ maˇ shiˍ naˉ oˇ hk'e k'o teꞈ k'awꞈ hpehꞈ teˇ maˬ k'o, aˉ ciˍ geuꞈ lonˉ bawˆ leh tuˉ caˍ piˇ chi beuꞈ ceuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ shiˍ k'o hpiˇ peuˬ g'awˇ nyiˇ deˇ deˇ cawˬ shawˍ ve ce. Teˇ chi aꞈ k'awꞈ te leh, lawehˇ ve k'awꞈ k'ai ce lawehˇ ve, lawehˇ ve k'awꞈ k'ai leh a, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ haw tiˍ teˇ maˬ cawˬ naˉ lawehˇ ve k'oˆ ve, oˇ kaꞈ te aˉ leh choˬ paˇ k'awꞈ cawˬ leh chaw taˇ tawˇ taˇ tawˇ k'oˆ ve chi a piˍ aꞈ cawˬ ve meh. Shaˉ caˆ ngaˇ law k'a taw aˉ ve ce. Shaˉ caˆ ngaˇ law k'a taw aˉ leh, awˬ chi kaꞈ ngaˇ hko baiˉ teˇ maˬ ceh naˬ hko aꞈ keu aˉ ce ca maˇ peuˬ aˉ leh, kaˇ law cawˬ ve meh chi taˇ tawˇ le. Taˇ tawˇ k'oˆ gaˇ k'o meh chi shaˉ caˆ ngaˇ law k'a taw aˉ ve ce. Lawehˇ ve te leh chi aꞈ k'awꞈ te aˉ leh, nuˇ meh a shawˉ kaꞈ k'awꞈ bawˆ aˉ oˬ. Meh a shawˉ meh a shawˉ k'o chi ngaˇ law k'a taw ve ce. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ oˇ iˉ kaˆ chi nyi lawˬ cawˬ ve ce. Shaˉ caˆ ngaˇ law k'a taw caˇ ve, chi aꞈ k'awꞈ k'aˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ chaw, lawˇ hkiˬ liˇ chi k'awꞈ taˆ e ve ce. Lawˇ hkiˬ liˇ maˇ heˆ sheˍ law chi, lawˇ hpaˍ puˆ co hawˇ gaˬ leh maꞈ a hkaˉ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'ai ce. Maꞈ a hkaˉ gaˬ leh chi a, loꞈ hkaˉ shiˍ daꞈ k'oˆ leh haˉ mehˆ kuˬ shiˍ teˇ nyi teˇ haˉ dawˆ ve ce. Hk'e a, haˉ mehˆ kuˬ shiˍ chi loꞈ hkaˉ shiˍ hk'e cawˬ naˉ hk'aw co hk'aw co le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te aˉ leh teˇ pawˆ, awˬ chi meuˇ tuˉ hpawˇ k'awꞈ la ve, meuˇ tuˉ hpawˇ k'awꞈ la leh co hpawˇ k'awꞈ la leh lawˇ hpaˍ puˆ k'awꞈ taˆ e ve. Lawˇ hpaˍ puˆ k'awꞈ la shaˉ laˇ lonˉ hk'aw kaꞈ k'awꞈ te shaˉ ve ce hk'aw lonˉ mvuhˇ jaˇ k'oˆ leh, teˇ nyi k'o chaw cuˬ chaw g'uˇ piˇ k'oˆ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shaˉ laˇ lonˉ hk'aw kaꞈ k'awꞈ te te aˉ ce. Lawˇ hpaˍ puˆ lawˇ hpaˍ puˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ yaꞈ e leh meuˇ tuˉ meuˇ tuˉ te leh, awˬ chi kaꞈ meuˇ tuˉ kaꞈ ciˉ chehˇ mawˬ a ce co hk'aw lonˉ le. Co lawehˇ nawꞈ hk'aw k'o co kaꞈ teˇ hk'aˇ shaˉ caˆ hk'e taw pa cawˬ. Co kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ aˉ leh, shaˍ bawˆ leh shaˍ chi k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve a, hk'e yeˬ k'awꞈ bawˆ leh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, nawˬ lo hkiˬ liˇ k'awꞈ taˆ e ceˇ. Lo hkiˬ liˇ cawˇ pui hpfuhˆ lonˉ kaꞈ shaˉ laˆ teˇ shiˍ te aˉ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hkui taw pa cawˬ lo hkiˬ liˇ kaꞈ le. Oˇ k'awꞈ te lo hkiˬ liˇ hk'aw k'awꞈ te leh, lonˉ kehˬ naˍ hk'aˇ chehˇ maw a ceˇ. Kehˬ naˍ hk'aˇ awˬ geh leh chehˇ nyi maw ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, awˬ hk'aˇ teˇ tawꞈ ceˇ k'oˆ ma hpaꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ. Teˇ chi teˇ shawˉ chi awˬ shaˍ bawˆ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ve, shaˍ bawˆ ve chi a, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ te k'ai ve chi teˇ yanˇ htaˇ chi a, bawˆ a le oˇ lawehˇ caꞈ taw, k'a le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ shiˍ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi a, maˇ te le k'o k'o hpaꞈ shiˉ hpaˍ vaˍ naˍ ve shiˉ hkanˍ ve shaˉ paˇ nuˇ awˬ nyi paˍ bon maˍ e. Yaꞈ sheh shehˆ paˇ chehˇ a law ceˇ k'oˆ ve, co k'a le awˬ naˉ le chi beuꞈ lawehˇ caꞈ taw k'a le awˬ teˇ yanˇ htaˇ chi a, shaˍ bawˆ teˇ yanˇ htaˇ chi a, ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chi a, a shaˍ a ce la mawˬ la k'oˆ lo oˇ hoˍ ve awˬ tehꞈ k'o k'o, teˇ g'aˇ hpaˍ vaˍ naˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ maꞈ naꞈ shiˍ naˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hpaˍ vaˍ naˇ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ Yeˍsuˆ a maꞈ k'oˆ lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ naˍ hkuˇ aꞈ ca kuˬ pui ceˇ k'o shehˆ g'aˇ, a co Hkriꞈ Yeˍsuˆ chi a k'oˆ leh, k'ai la k'oˆ k'o, caˍ vaꞈ na ve, yawˇ kaꞈ shehˆ shiˍ toˇ ve awˬ hpawˇ cawˇ leh, tawˇ shaˍ tawˇ maˇ la ceˇ k'oˆ piˇ a k'oˆ leh k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, naˍ hkuˇ chi a k'oˆ piˇ ceˇ shaˉ caˆ ve a, tawˇ shaˍ tawˇ a haw k'oˆ leh yaꞈ sheh chi k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ chi a, naˍ hkuˇ chi a paw daꞈ leh, chaw shehˍ ma kaꞈ shaˉ caˆ laˬ k'oˆ lo k'oˍ pui k'oˆ lo uiˍ taˆ e k'oˆ nawˬ shaˍ peuˬ ngaˇ peuˬ chi leh, co ha peuˬ shiˍ teˇ maˬ shaˉ paˇ teˇ shehˆ shaˍ bawˆ ve leh, hpa teˇ shehˆ gu juˬ ba leh k'awꞈ keu maˍ leh hk'a biˇ biˇ hpehꞈ ve k'o, haˉ nyi laˇ yaꞈ sheh k'oˆ kaꞈ maˇ nyi ceˇ. Hk'e te leh a, teˇ hkui k'awꞈ tawˆ nyi leh k'awꞈ k'oꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, tawˆ nyi la ceˇ k'o, yawˇ awˬ nyi paˍ shaˉ paˇ nuˇ nehˆ shiˉ a shiˍ hkanˍ chi laˇ ve, miˇ yaˇ hpawˇ kaꞈ maˇ maw puiˉ tiꞈ puiˉ k'aw kaꞈ beˆ baˬ leh te tuˇ shiˍ nyi awˬ teˇ taiˍ caˇ ve, oˇ shaˍ g'aꞈ hpaˇ cawˬ kaꞈ kanˇ paˆ chi hui cawˬ law le k'oˆ leh tawˆ nyi la ceˇ k'o, yaꞈ sheh k'oꞈ ve a, nawˬ kaꞈ hpaꞈ nyi k'o, shaˉ laˇ lonˉ k'aw kaꞈ te a, nawˬ kaꞈ laˬ lawꞈ laˬ lehˉ taˇ te. Teˇ nyi ve laˬ k'o, laˬ gaˇ te gaˇ nyi ma cawˬ k'o, mvuhˇ cawˬ dawˇ uˉ awˬ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te a. Teˇ g'aˇ ve chi a, yiˇ teˇ bawˇ taˆ e laˇ, teˇ g'aˇ ve shiˆ teˇ cawˬ taˆ e laˇ k'o naˉ, teˇ g'aˇ ve vaˇ teˇ htehꞈ taˆ e laˇ, shaˉ laˇ lonˉ k'aw kaꞈ te a k'oˆ leh hk'e te chehˇ ve ceˇ yawˇ. Shaˉ caˆ chi a yawˇ lawˇ caꞈ tawˍ hk'aw hk'oˆ cawˬ paˇ awˬ paˇ kaꞈ, awˬ ha paˍ heh cawˬ ve naˉ, yawˇ shaˉ hehˉ g'aꞈ te ve pa taw, hehˉ g'aꞈ g'aꞈ kaꞈ awˬ ha kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ le. Chi hk'e te a leh yawˇ k'oꞈ ve ceˇ, co hkeh naˍ hk'aˇ k'oꞈ ve leh, shaˉ laˇ lonˉ k'aw kaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh a, yawˇ a ma te le k'oˆ k'o, maˇ la mawˬ ceˇ k'oˆ ve, vaˇ shiˍ maˇ naˆ lonˉ keu a piˇ ve co haˉ k'oˍ hk'aw tawˆ maˇ gaˬ ceˇ k'oˆ ve, hk'e te shaˉ caˆ yawˇ kaꞈ maˇ sha shiˍ ceˇ, lawˬ a shawˍ ve ceˇ. Chi awˬ hk'e gaˬ la ceˇ oˉ k'oˍ g'uiˇ g'uiˇ, oˇ nawˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ yeˬ ve, shaˉ caˆ k'oˆ ve chi yawˇ shaˉ caˆ hpehꞈ ve, yawˇ cawˬ ka tiꞈ yeˬ ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha maˇ shiˍ k'oˆ ceˇ. Vaˇ shiˍ vaˇ naˆ lonˉ laˬ leh tawˆ maˇ gaˬ k'oˆ ve ceˇ. A, te maˇ g'a-oˬ. Oˇ nawˬ haˉ k'oˍ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ maꞈ moˍ maˍ tiˉ viˉ cawˬ, teˇ g'aˇ awˬ geu caˆ, teˇ g'aˇ awˬ hpaꞈ caˆ, teˇ g'aˇ awˬ k'oˉ caˆ, ca peuˬ g'aˇ k'o laˬ k'oˆ ceˇ, ca peuˬ g'aˇ leh laˬ law ceˇ. Laˬ teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, yawˇ sha tuˉ leh yawˇ sha awˬ puˍ chi piˇ ceˇ, yawˇ pehꞈ awˬ puˍ tuˉ leh, shaˍ baꞈ ngaˇ baꞈ sha laˇ ve chi, shehˆ k'awˇ bu k'oꞈ leh hkuiˉ yeˬ k'o hkuiˉ yeˬ, piˇ k'awꞈ k'o piˇ k'awꞈ a mawˬ ve ceˇ. Shaˉ caˆ awˬ kawˆ ve venˇbaˆ shaˍ baꞈ ngaˇ baꞈ meh hk'a ceh ceh le law k'o, naˉ leh k'aw tuꞈ k'aw caˍ te leh, teˇ maˬ taˆ e k'o, awˬ k'aw te pawˍ naˉ yawˇ kaꞈ maˇ taˆ e sheˍ naˉ le. Nyi cawˬ dawˇ uˉ awˬ taˆ e tuˬ ve awˬ k'aw te pawˍ naˉ, teˇ pawˆ chi k'awꞈ htawˇ te cuˬ k'o nyi pawˆ chi k'awꞈ nyi cuˬ, shehˆ pawˆ chi leh shehˆ co e gaˬ ve leh, shaˉ caˆ oˇ ve a ma maꞈ kaꞈ maˍ aˉ la, ciˇ taˍ baˬ aˉ la. Nawˬ taꞈ pehˇ teˇ k'o awˬ hpaꞈ caˇ meuꞈ teˇ maˬ teˇ k'o yawˇ g'uiˬ ci g'uiˬ g'a ve pa taw yawˇ shiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ k'o, oˇ ve hpaꞈ caˍ naˍ shiˉ ceˇ, oˇ ve teˇ maˬ chi shaˉ caˆ yawˇ shiˍ taˆ e ve ceˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ. Te yawˇ nyi ma ma maˍ aˉ la k'o teˇ g'aˇ ve chi kaˇ hoꞈ teˇ shiˍ piˇ aˉ ve naˉ, teˇ g'aˇ ve baˬ naˇ teˇ baˬ teˇ maˬ piˇ aˉ ve, a, co haˉ k'oˍ hk'aw taˇ chehˇ chehˇ-oˬ, shiˉ htaˇ kaꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ nyi oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ cawˬ k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˇ te tehꞈ law chi naꞈ oˉ maˇ te puiˉ ceh awˬ miˇ a taˇ ca. Nawˬ ma k'awˇ ca yawˇ bon maˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ baˬ naˇ dawˆ leh k'ai. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ bon hk'a naꞈ piˇ shehˆ chi hk'awꞈ. Teˇ nyi yawˇ yaꞈ la teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, mvuhˇ tawˆ teˇ maˬ tawˆ la cawˬ to mehꞈ to htawꞈ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ teˇ maˬ tawˆ la. Chi maˬ tawˆ la teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, shaˉ caˆ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ lo, yawˇ awˬ naw awˬ taꞈ pehˇ chi yawˇ g'uiˬ ci g'uiˬ g'a leh k'oˆ leh hpaꞈ caˍ naˍ shiˉ k'oˆ lo yawˇ shiˍ taˆ e ve. Laꞈ mehˍ paˉ awˬ chi awˬ moˍ hk'oˆ tiꞈ k'oˆ ve chi, awˬ shiˉ hpawˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e te hpeꞈ teh awˬ caˍ yawˬ g'uˇ le shehˆ g'uˇ yeˬ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve ceˇ, moˍ hk'oˆ tiꞈ k'o neˇ shiˉ nyi awˬ taˇ ve naˉ, awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'e le te cawˬ ve k'o, hpaꞈ caˍ naˍ shiˉ chi yawˇ ka taˆ e ve k'o, hk'e te chaw oˉ k'oˍ pui leh, nehˆ oˉ k'oˍ pui chi maˇ peuˬ daꞈ ve hk'e, shaˉ caˆ shiˍ taˆ e ve naˉ yawˇ. Bon daꞈ G'uiˬsha le, oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha shaˉ caˆ yawˇ shiˍ taˆ e pa taw, to mui shaˍ vaˇ mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ e ceˇ k'o, yaꞈ hk'e te leh, awˬ pui mui chi hk'e te leh shaˉ caˆ no gaˬ teˇ yanˇ htaˇ chi a, awˬ nyi paˍ chi a, no chehˇ a law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'e te mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi a, maˇ te nawˬ yawˇ shaꞈ chehˇ a law k'o shaˉ caˆ awˬ teꞈ teꞈ a taˆ ve naˉ awˬ to pon lo. Yawˇ maˍ htaˇ k'o nawˬ hiˉ ve k'oˆ ceˇ. Nawˬ hk'a gaˬ maˇ k'o nawˬ bon maˍ e hk'awꞈ gaˇ oˬ k'oˆ leh na ve ceˇ. Mehˆ hk'a hpu naˆ tawˇ miˬ teˇ k'o maˍ tawˍ yaˇ oˬ ceˇ. Mehˆ hpu te miˬ awˬ maˇ gaˬ sheˍ k'o, mehˆ hk'a hpu naˆ tawˇ miˬ chi a cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ. Yawˇ meuꞈ yawˇ caˇ ve. Mehˆ hpu te miˬ chi a moˇ kaˇ laˇ miˬ chi a caꞈ poˍ kaˇ lawˬ liꞈ kaꞈ cawˬ k'o naˉ uiˍ lonˉ sha lonˉ k'oˆ ve a. Awˬ viˉ paˍ maˍ htaˇ k'o nawˬ maˍ ve pa taw nawˬ g'a maˍ e shawꞈ ceˇ. Shaˉ caˆ nyi paˍ shaˉ paˍ nyi chaw g'awˬ daꞈ e ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw g'awˬ daꞈ k'o mvuhˇ g'awˬ mehˍ hiˆ hpehꞈ naˉ. Teˇ g'aˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chi k'awꞈ maˍ tawˆ la ve ceˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ leh mvuhˇ teˇ mvuhˇ miˬ chi maˇ yuˬ g'a ceˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, kaˇ laˇ ma awˬ paˍ maˇ cawˬ ve k'awꞈ hui keuˆ tawˆ la ve ceˇ. Shaˉ paˍ nyi chi le, moˇ ca k'awꞈ hui keuˆ ve chaw hkuˇ chi hkuˇ vaˇ shaˍ laꞈ to bon chaw yiˍ maˇ ca maˇ e peuˬ ceˇ. Oˇ behˬ lehˬ ve teˇ miˬ uˉ miˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ miˇ a teˇ g'aˇ maˇ sheˍ caꞈ poˍ kaˇ lawˬ liꞈ k'o G'uiˬsha cuˇ yiˍ g'a piˇ ve pa taw hk'aw, miˬ chaw paˇ mehˆ naˆ tawˇ ve chi a yehˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ hk'e te shaˉ paˍ nyi chi oˇ ca loꞈ maˍ ci ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ mawˇ chaw mawˇ yehˇ jaˇ ve ceˇ. Shaˉ paˍ nyi yawˇ toˇ taˇ ve pa taw a ma kaꞈ toˇ taˇ ve naˉ, toˇ taˇ ve teˇ te ceˇ, oˇ teˇ miˬ chaw pehˇ kaꞈ toˇ taˇ, awˉ k'a nuˇ kaꞈ toˇ taˇ, a ma kaꞈ toˇ taˇ ve. Oˇ teˇ miˬ chi teˇ g'aˇ awˬ miˇ a teˇ g'aˇ maˇ shiˍ heꞈ maˇ shiˍ kawˇ maˇ shiˍ ve hk'e te cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi a, G'uiˬsha yawˇ g'a piˇ ve pa taw maˇ jaˇ ve pa taw, teˇ shaˉ paˍ nyi chi a maˍ ce maˇ gaˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ toˇ baˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hui keuˆ ve chi kaˇ laˇ behˬ lehˬ ve mvuhˇ miˬ chi k'oˆ ve ceˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ, chi teˇ co chi yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hui keuˆ la ve k'o neˇ geh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ hui keuˆ a ve k'o awˬ liˇ chi teˇ maˬ g'a paiˍ ve, nawˬ miˇ a kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ miˇ a kaꞈ maˇ toˇ taˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ g'a yehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Te leh yaˇ hui ma caˇ laˇ keu laꞈ k'oˆ ve ceˇ, hk'e te maˇ maˇ piˇ naˉ hkuˇ chi hkuˇ vaˬ hk'e te yaˇ miˇ ma kaˇ laˇ ma oˇ ve ca hui keuˆ ve ceˇ. Ca hui keuˆ ve leh chi a ma te le k'oˆ k'o, teˇ nyi yawˇ kaꞈ keu a ve ceˇ caˇ laˇ. Te leh paw ce la teˇ yanˇ htaˇ chi a, nuˇ hkawˇ hk'aw paw te la ve ceˇ. Te leh awˬ meh kaˇ laˇ hkawˇ k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve naˉ, yeˬ ve le Yeˍsuˆ hk'e yoˬ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha law le. Shaˉ caˆ awˬ nyi paˍ G'uiˬsha law k'o yawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ leh k'awꞈ te tawˆ la ve, bon k'awꞈ maˍ kaꞈ maˇ na ceˇ, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ cuˇ yeꞈ jaˇ ve. Hk'e leh laꞈ ka chi k'awꞈ htaꞈ leh, awˬ heh k'awꞈ to maˍ ve kanˇ paˆ chi hk'e te laˬ ve mehˍ k'oˆ a htaˇ, yoˬ g'a leh oˇ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'a pa leh a, chi caꞈ poˍ kaˇ lawˬ liꞈ chi dawˇ tawˆ la chi neˇ g'a yehˇ ve naˉ. G'a yehˇ ve k'o nehˉ awˬ liˇ chi a ma te nehˉ awˬ liˇ maˇ heˆ k'o chi a, kaˇ laˇ awˬ liˇ k'oˆ ve, chi awˬ nyiˇ pawˆ paw naˉ ve baˆ uiˍ yaˇ shaˉ paˍ nyi yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ paw nyi yawˇ toˇ taˇ ve pa taw shu toˇ taˇ ve teˇ te naˉ, a ma e kaꞈ toˇ taˇ yawˇ teˇ maˍ taˍ ve pa taw, hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve, nyiˇ pawˆ keuˆ la ve naˉ yawˇ ve baˆ uiˍ jaˇ ve pa taw hk'e te chi beuꞈ teˇ yawˇ kaˇ laˇ hpawˇ G'uiˬsha te ve naˉ. Hk'e leh mvuhˇ htaꞈ k'awꞈ taˆ gaˬ naˉ chi hk'e te a htaˇ awˬ miˬ htaˇ caꞈ poˍ kaˇ lawˬ liꞈ chi a, Yeˍsuˆ loꞈ maˍ k'awꞈ hpehꞈ a htaˇ, nehˉ g'a hkiꞈ ve k'o naˉ hk'e oˇ ve chi kaˇ laˇ G'uiˬsha k'o nehˉ awˬ liˇ meh, nehˉ awˬ liˇ chi shaˉ caˆ k'oˆ ve chi a, a ma te le k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve keuˆ keuˆ taˍ taˍ ve chi a ma te le k'oˆ k'o, shaˉ hk'a g'awˬ ve chi shaˉ caˆ yehˇ ve, shaˉ caˆ chi teˇ nyi k'o k'awꞈ yaˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, shaˉ caˆ ve kaˇ law chi a, teˇ law nyi taˇ a ciˉ hpawnˬ maˍ laˇ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ le, shu teˇ co peuˬ teˇ co k'oˆ maˍ laˇ, a shu htaˇ paw hkuˇ lonˉ geh chehˇ meuˍ ve, oˇ ve paw hkuˇ lonˉ taˆ tuˬ aˉ ve ceˇ yaˇ-oˬ, puˍ cawˇ lonˉ k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ. Te yawˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi oˇ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'o, caˬ shiˉ bon caˬ shiˉ bon k'o shehˉ hkui awˬ maˇ paˍ le. Oˇ ve la maˍ naˆ oˇ hpaˇ ngaˬ maˍ laˇ ve hk'e k'o yawˇ, nawˬ hui awˬ co awˬ kaꞈ gaˬ k'o hpehꞈ piˇ, chi hk'e hpehꞈ la k'oˆ leh yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hto maˍ laˇ ve mehˍ. Htaiˇ miˬ, Manˇ miˬ, Kaˇ laˇ miˬ, hk'a peuˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a gaˇ ve pa taw, fiˉ awˬ chi teˇ maˬ nyi k'o, nehˉ laˇ hui awˬ liˇ taˇ baˬ. Nehˉ laˇ hui ve k'oˆ ve chaw, energy G'uiˬsha, nehˉ laˇ hui chaw ceuˬ ve chaw yaˇ te leh sheu ve nyi ma yuˇ ve pa taw, G'uiˬsha hpehꞈ k'ai ve, shaˉ caˆ G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Hk'e pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ paˍ heh cawˬ ve chaw nehˉ shaˉ caˆ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ kaˬ le le kaꞈ shawˍ a nyi, tuꞈ hkaꞈ ve laiˉ ceuˬ chi ve, shi ve leh awˬ ha ceh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o shu, awˬ ha ceh oˉ k'oˍ pui Yeˍsuˆ kaꞈ shi oˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve shu hpaˍ shaˍ k'o shu taˍ uiˍ ve, Buddha kaꞈ nyi a shaꞈ poˍ ve shu awˬ ha ceh oˉ k'oˍ pui ve. Hk'e k'o nehˉ shaˉ caˆ k'o htaiˇ miˬ ma mvuhˇmiˬ paˍ heh cawˬ ve, taˍ leuˬ ciˬ nehˉ awˬ heꞈ awˬ kawˇ chaw shu hpaˍ shaˍ taˇ pa yehˇ mehˍ. Nehˉ le nehˉ hk'aˇ hk'a lehꞈ te a taꞈ. Teˇ nyi k'o faˆ ku peˍ faˆ ku k'awꞈ la, ngaˆ ku peˍ ngaˆ ku k'awꞈ la, ga k'awꞈ la k'oˆ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ hpaˍ shaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ taˍ nehˬ G'uiˬsha lonˉ teˇ maˬ, g'uiˬ lonˉ sha lonˉ teˇ maˬ teˇ ve peuˬ shiˉ G'uiˬsha k'o mvuhˇ hpaˍ mvuhˇ hpaˍ paˍ, oˇ ve yaˇ paˍ shaˉ caˆ, shaˉ paˇ nuˇ kaꞈ oˇ ve yaˇ yoˬ chaw yaˇ keuˆ leh hpehꞈ k'ai a ve teˇ ve, teˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e gaˬ ve pa taw, a viˉ a nyi hk'a meuˇ hk'a miˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le hk'a naꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn chi, awˬ lonˉ ma jeˬ maˇ jaˇ k'o shu hpaˍ shaˍ kaꞈ htiˇ hk'ehˆ, ngawˬ ngawˬ k'ai pa taw, daꞈ daꞈ ve htawˇ ve awˬ k'aw hteˇ ve shaˉ caˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh taˍ maˍ laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ. Teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ lehˬ meuˇ shaꞈ chehˇ ve le, meuˇ shaꞈ chi meuˇ shaꞈ chi bon ciˉ peuˬ lonˉ te a pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw uˉ hk'aw meh teˇ g'aˇ le le, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, k'awꞈ jeˬ daꞈ leh hto caˉ jeˬ caˉ k'ai mehˍ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, k'awꞈ caˉ k'ai, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ pa taw, chaw mawˇ teˇ ceuˬ pui teˇ ceuˬ k'oˆ a laˇ ve pa taw, hto laˇ jeˬ laˇ ve yaꞈ nyi lehˬ awˬ nyi daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ uiˍ jaˇ mehˍ.